Ya meri tabi basa ngagai bala kita peninga ti mending ke tampung cherita Sigau ti dikarang Magdalene Lucy ke sekali tu ba tusun ti ketiga. Alai kitai nya tadi deka nampung iya ke ujung ke agi. Au ti udah dilengka ke aku ba senentang ajuk ke deka ngadu ke lubang pendam niang bada ke enggai dalam lebuh ke ditumbak bala sida iya sebuat ne. Au meda baka nya, iya nya tadi pen lalu mansang semak ngagai sentubung niang bada deh. Ke dengkah semak sida ke betumbak ba lubang nya dia sereta lalu bejaku iya menyadi. Au deh ake bada, anang meh dik tak beduan nundi kami deka numbak lubang ke dik. Ke mudah ke mujur ke meh pengawa kami sebuat tu. Ngambika tubuh dek ulih ditumbak enggau meruan. Badu agi dek beduan kami kah. Pia dah kenu ko jaku sampi ajuk nya tadi. Au sereta ajuk badu nyebut sampi nya, dia dah lubang ke ditumbak sida nya tak lalu melurut ke baruh kin ko kita. Numbas iya ga penalam. Ngenang sida ke agi dalam lubang nya tadi dah. Tak lalu sama melurut dah menyadi ke baruh kin ditaban ke tanah nya ke dalam. Aa nama dah nyau beterauh sida nya manjung madah ke diri mati. Mati kami tu kiah mati. Mati ditaban ke tanah runtuh. Parai meh kitai tu ai ditaban ke sebayan sigau antu bada. Pia ku sida sebuat iya ke kena taban ke tanah runtuh nya tadi. Udah tanah nya enda beganyak, baru sida sebuat minta seput, murus dada nemu diri idup. Au semina ke ngasuh bala sida iya nyau baban ngesal ati aja dah dikeduan niang bada. Ajuk pan lalu beguai mega ngulurka tali kena sida nya ke niki ke atas ne. Au ngai nyadi enda beguai sida sebuat nya ke bepegaika tali nya dah menyadi. Au berebut sama deka dulu. Udah datai datas baru sida nemu diri idup lantang seseput. Kumbai ku utai lalu mati kami sebuat tadi kiah. Pia ku tudah utau menyadi. Laban iya enggau orang taban ke tanah ke runtuh nya. Bah lalu simpan ke dalam lubang setubung nya ngambi jampat agi teputal. Pia ku Ajuk. Sida pan lalu berumban kenu nyimpan sentubung nya ke dalam lubang kin lalu ditambun memanah ngena tanah. Au tembu nya sida sebuat lalu ngetu matah ke lengan. Utai sigi endang udah mansau memagang au dibai ari rumah nyin tadi deh. Au ngambi kena kiruh berintu ke utai dipendam pia kenu ku nya tadi. Seraya ke benung matah ke lengan dia ajuk dulu mekat sida sebuat. Lagi udah temu mata ke lengan lalu sikap simpan memagang keresa kitai ngai ke bisi tinggal enda ingat bai. Ngai nyadi kitai nikal ngambi, ku ajuk menyadi. Lalu lebuh sida sebuat ke agi memekang mata ke lengan bisi ga siku dua udah mega badu angkat da enda memukai kenu dinga tau semerap munyi utai enda jauh ari sida. Ke duduk betapat nya dia deh. Sida pen sama bela merening ngagai tunga utai ke semerap nya. Tang penyelai iya menyadi bala sida iya tak nadai meda kayu merenggu deh. Babas nadai meda bisi muyas au beguyap. Mimit pen nadai meh engkebut nang nadai berenggut. Taja pen munyi utai ke semerap merempas nya tadi tak nangka penginggar. Sida bela beperening pangan diri menyadi. Au nama munyi. Nyau kelama udah nya Ajuk lalu bejaku. Sikap utai kitai anang rindang, anang limpang. Sama anang jauh pangan diri ngambi nyamai kitai pulai enda belengka nadai ulih begiga. Pia ku Ajuk. Udah tak baru badu bejaku tudah Ajuk. Dia tak kelukau kenu munyi utai ke bejaku. Nang tak ba alai utai ke semerap merempas nya tadi dah menyadi. Suman endar munyi kitai ke berandau. Ninga orang ke bisi berandau baka nya ba dia. Utau tu tadi tak gugut bejaku dah mutap. Iya sapa ga ke ngenyampat nya udah ngemejuhka diri bejalai ke bukai. Udah ga orang madah anang belengka ngenyawa kediri, kenu ku iya nganu orang ke dia. Uji peda dek dulu memanah keh. Bisi memagang kitai ditu peda dek keh. Pia ku tudah Beji menyadi seraya nunjukka sida ke benung duduk nya dia. Bedau ditu magang kitai keh sigi nadai udah nginsit ke bukai. Ko Beji ga seraya meratika bala sida da dia dah. Ndai, ti pia sapa ke kelukau ke bejaku nya da keh. Ku Utau ga majak. Au meda Utau ngemajak ke jaku. Tanya iya. Dia ajuk lalu merening ngagai Utau. Nemu ga tudah Utau reti perening bakih iya ajuk. Lalu engkelak iya nya menyadi. Enda agi engketap ne. Sida sebuat lalu beguai ngerapat pangan diri duduk besendi. Laban endang nemu utai ke kelukau ke berandau nya sigi ukai mensia nyata. Tang sebayan reraya sigau ngambi niang bada. Utai ke kelukau nya ko kita endang tak agi mengkang didinga sida iya. Tang meh leka jaku nya tadi enda tentu bangat nyengala. Au berumban dah kenu sida sebuat nyikap keresa beguai ka mulai kediri. Ngai ke tedinga ke utai nyelai baru ka. Ba pendam nya dia legi. Datai ba rumah panjai Dedin, ari endang benung tengah hari dara, ti nitih ke penumu ke nurun nganjung antu pagi tadi. Enda patut ngelawa nya sida iya pulai deh. Tang meh nya men tadi laban ti dikeduan sebayan bada ngasuh lubang enggai ded dalam deh. Au sekumang ke ngintu tiga lemai tungkun api niang bada. Endang seruran bisi utai nyelai dipeda. Au didinga sida serumah. Anchi nya ga penyigau niang bada laban iya ke mati mungkal ne. Lemai ke penudi nungkun api, lemai nya endang baka kedua lemai ke udah ga. Kira pemanah iya lemai, urung iya pukul enam tik jam kitai diatu nya menyadi. Sigi udah nurun sida ke betungkun api. Au ti ngenang ke baka selama endang sida ke nembiak betungkun api menyadi. Tang laban ke takut deh meda penyigau niang bada. Nyau enggai sida ke nembiak tu tadi. Ka penda tudah utau beji enggau siku da agi sida serumah ke benama Lasa. Enda tak nyenggala jauh ga alai ke betungkun nya deh kira setengah batang insap ari rumah panjai sida. Penyauh endur ke betungkun ke api nya tadi. Au datai ba alai ke betungkun api, dia sida tiga iya enda betangguh lalu menyadika ungun api. Udah api dipenyadi, sida tiga lalu sama nunga ungun api nya tadi. Sama kedugau seraya ke ngeremang ke jari ngagai ungun nya deh. Au ari maya nya nang udah nyau salah kelala. Nyau rerapa utai dipeda enda tentu nyengala. Benung sida tiga makih-akih nunga tugung api nya. Dia tena meka mukai sepi utau tau chelap jari orang megai belakang iya. Malik iya ngagai jari sida tiga agi ga mengkang enda ke bukai. Jari beji seduai lasa mengkang nang nginsit agi bepegai ke papung unggat. Utau nama munyi dalam ati iya din singit deka engkechit belanda lari empa pemalat iya ke gelesi geli ne. Apin lama udah utai ke murus belakang utau ninga te tebatuk ka orang enda jauh ari sida tiga makih iya. Beji malik ngagai utau. Lasa pen malik merening beji. Sida tiga nyu sama beperening pangan diri menyadi. Bah pulai kitai tiga agi keh. Pia ko Utau mai seduai dua nya pulai. Au seduai dua nya lalu beguai angkat laban ari tadi kenang ngasai ke bulu pegu seruran nyerenggat nyeregu ne. Pala nyu asai ke mesai sintung. Eee nama agi dah. Panjai dah kenu ku singkang kaki sida tiga makih iya mulai kediri. Nyau enda alah detat ke agi. Pemadu penyigau pemati niang bada. Au datai ba kaki tangga utau lalu bejaku. Legi sama duduk da ruai kita kih. Sama ngibun malam nganti mata keka tinduk. Pia ku utau mekat beji seduai lasa. Au kih duduk da ruai meh legi nganti udah ngintu diri indah-indah. Pia ku Beji seduai Lasa ke nyaut. Au malam nya sampal bala sida serumah duduk begulu ba ruai sida ngala. Baka dua malam ke udah meh ga menyadi sida ke indu begelumu ka di bilik ngulu tudah ngala. Sida ke lelaki di ruai taja mayuh betubuh duduk betunga tang bala sida nya tadi sigi begadai lebuh bejaku berandau ruai. Oh laban agi bebasa sereta ngenang pemati niang Bada da. Pemuas ke kelukau berandau dia deh tudah beji tu tadi. Tak deka kemi ka tudah tuai. Hah dah ngumba endar ga ngai enda deka kemi ga maya tu. Pia ku Beji betelai kediri. Au deka iya mai bakih iya lasa. Ngai ke dikumbai orang buyan ga menyadi. Ka penda angkat kediri aja ga aku ke tanyu kin. Ku ati iya menyadi. Baru deka ngangkat kediri ke tudah tuai alai bakih iya lansa. Lalu nanya, Apu ka angkat kini deh kah? Ku Lasa nanya. Eh nya meh kih. Tak deka kemi aku tu. Nyau enda latat ke agi. Pia ku Beji nyaut bakih iya nya. Ti pia aku pen deka meh kemi kih. Lama endar ga aku tu udah ngena kediri. Pia ku Lasa ga. Bah aram meh tua sama kemi ke tanju kin. Au nya alai. Beji seduai lasa nya tadi pan lalu sama pansut ke tanjung mansang kemi. Benung seduai iya ke kemi dinga tak semetak gelegar tanjung munyi ke dindik orang. Seduai iya lalu sama malik merening ngagai tunga utai ke bemunyi semetak nya tadi. Dia seduai iya meda ke naya orang ko kita melakang ke seduai iya baka ke keka tama ke ruai. Keh keh. Bisi meda utai ke dipeda aku deh keh. Ko Lasa menyadi nelai beji. Tudah beji laban ke sigi enda merening kiba kanan iya tu menyadi. Laban enggai ke tepeda ke utai meh kenu ko ati iya din. Tang nya meh tadi bisi utai ga ngayan kediri. Nyangka orang ke mih kini kih ko beji ga ngenyamai ke ati tudah Lasa. Bah udah ku kia, alam tua tama ke ruai baru. Ku iya ga mai siku nya tama ke ruai. Peda dek nyin kia. Kena iya orang ba tanju. Sida kia utau nyin. Nang ta suman nar baka belakang. Au bedau abis jaku lasa alai tudah beji pen lalu ngelampat jaku iya. Ih tama ke ruai tua agi kia. Anang barang utai rara. Ku Beji menyadi nawis jari lasa lalu mai siku nya tama. Kenaya orang nya tadi tak tama ari mua pintu sida utau. Ngumba ga ruai sida utau udah tegayam enda tampak endar. Ruai sida kili kin pen sama udah petang tegayam magang. Semina ruai sida ngala ke agi bisi kelita laban ke alai duduk begelumu ne. Bala ke ba ruai sida ngala nya agi ga bisi. Taja pen kedua udah pulai ke bilik diri. Nyadi sida ke ba ruai nya tadi nang sama bisi meda ke naya utai nya menyadi. Dipeda sida iya tak tama ngagai bilik sida utau. Sida sama bela enda bemunyi meda utai baka nya. Au dia tudah utau tu nyau amat tak nemu agi iya menyadi. Nyau puchat kenu ku mua takut meda niang bada tak nyengenda tama bilik sida iya. Bakih iya ajuk pen sama au sama bela meda. Utau tu tadi enda nyamai ati meda utai baka nya. Nya iya lalu nelai bakih iya ajuk. Aku tak balat enda lantang meda utai nya akih. Nama enda utai ti ayu ke kenaya sebayan nya ke tama bilik kami kia akih. Ku Utau nanya nelai akih iya ajuh. Sigi enda manah meh empa utai nya akih. Ngelulu ke bisi utai deka nyadi ba ruang bilik kita. Nya alai pegila kitai berandau ke utai tu baru kia. Berunding ngiga chara baka ni ka jalai kitai ngintu ngadu ke utai ke balat endar sikau ba rumah panjai kitai tu. Ku Ajuk menyadi madah ke baki iya Utau. Au teberasai amat gelesi nyeregu bulu pala Utau. Tang iya semina nama munyi ngai ngenakut ke sida sebilik. Au lebih agi tudah bini iya Sendai. Au udah ke tama bilik Utau pen lalu nama kediri ke dalam kibong seduai melaki bini. Enda berasai iya ke lelekap nguap nya tadi tak lalu tinduk lelap. Tinduk kenu ku iya nya tadi lalu bekenyap tak asai ke duduk ba ruai sida iya empu. Lebuh ke duduk nya tadi dia tak pansut kenu ku Bada. Au ari mua pintu ujung tanju ruai sida iya. Lalu ngagai iya ke benung dudung nginsap. Utau tu tadi nadai berasai tak takut menyadi meda bada laban siku nya tak suman deh nadai nyelai dipeda iya. Au udah nya dia bada lalu bejaku madah kediri enda nyamai di menua orang dedin. Balat ku enda nyamai keh nadai orang enggau ku begulai bejalai begiga ke utai. Nya alai aku deka mai dek keh. Ngambi bisi ke nyengulai aku bebakih enggau aku kin kia baka tua selama. Lemai tadi bisi aku tama bilik kita ngiga dek. Pia ku Bada menyadi bejaku madah ke Utau. Tak munyi ke bejaku maya iya ke agi idup kenu ku kita. Au tau tu tadi semina tak bebengap ngapa nemu ga iya bada nya ke udah mati. Tang meh lebuh iya ke deka bejaku dah. Tak asai ke ditambit ga mulut. Enda ulih nyaut enda dapat engkebut. Enda lama aku keh semina deka madah ke nya. Ko bada nya baru ga menyadi. Au bada lalu madah kediri mupuk ngagai utau. Sehari dua tu aku bisi datai baru ngambi dek keh. Ko bada nya tadi tak nyemetak endar ga madah deka ngambi iya. Udah ke bejaku bada pen lalu lesap nadai dipeda iya agi. Tudah utau pen lalu tedani ga laban tedinga ke sala uduk nyau enda nemu agi pemalat beruai sida iya dia. Nenekus baka ke bisi utai dipeda ne. Utau lalu angkat ngagai tinduk agi ingat ke mimpi diri. Mimpi nyengenda betemu enggau niang bada. Agi ke karau dah kenu ari alai ke tudah utau tu tadi lalu ngelawa bilik bakih iya ajuk ke sepiak. Ni dek kih. Udah dani dek. Aku tu utau. Pia ku iya seraya ngangau ari ruai. Laban pintu sida ajuk ke agi ditambit. Ninga orang bisi ngangau ari mua pintu ruai lalu beguai ga ajuk angkat deka muka daun pintu. Sereta daun pintu ditukang peda iya. Tak bakih iya utau tetegi ba mua pintu sida iya deh. Apu dek kih. Lalu keh tama ke bilik baru angkat dani amau amat aku tu keh. Duduk keh. Bah nama kini tuju pejalai pagi tu keh ti deka mai ngelabuh buah rian anang kueh dulu keh. Pia ku ajuk seraya ke nundi siku nya. Nya meh keh berat endar kebuah aku ke datai tetumu tu keh. Ngai laun madah kedai aku keh. Nyadi demalam aku tak bisi kenyang. Mimpi betemu enggau niang Bada ke. Dalam mimpi nya, dia iya madah kediri deka ngemai aku ke. Laban ke nadai orang enggau iya begulai bejalai ba menua dedin. Pia ku iya madah ke aku ke. Dalam kandang ke dua tiga hari iya deka datai baru ngambi aku, ku iya ga ke. Kenaya orang ke dipeda kitai demalam sigi iya meh nya ke. Tama bilik Kami ngiga aku, ku iya ke. Amat nyemetak endar mimpi deh nya ke. Enti pia, enda tau enda deh ngambi manang belian ke deh. Nyampat agi deh dipelian, manah agi ke. Ngambi manang lalu magar deh, seraya ke lalu magar rumah panjai kitai tu ga ke. Anang laun ngambi manang ke. Ti ulih lalu pagi tu, mai beji seduai lasa deh ke. Ngai ke manang nya tak bisi dikena orang bukai. Laban kitai ke begenturung ditu ke ditemu aku sigi berebut ke manang landak nya nadai manang bukai. Pia ku ajuk bejaku madah ke utau. Au kih enda aku laun. Nang pagi tu legi meh aku mai akih peji seduai akih lasa, ku Tau nyaut Ajuk. Au pansut tudah tuai nya tadi ari bilik sida Ajuk, iya pen lalu ke setak ili kin ngelawa bilik sida Beji. Baru datai ba mua pintu sida Beji, alai daun pintu tak lalu disilak ke orang ari dalam. Peda tak akih iya Beji mesul ari mua pintu. Nyau deka besatup da enggau iya ba mua pintu. Au meda nya tak bakih iya utau ba mua pintu, Beji pan lalu nyapa. Apu deh kih. Pia ku Beji. Au kih aku meh tu. Ndai lalu meh kih tama ke bilik, ku Beji menyadi ngelalu ke tudah utau. Ina ibuh lalu kih. Tua ga udah besatup ba ruai tu ditu. Manah tua berandau ba ruai tu aja ga kih. Pia ku Utau nyaut Beji. Ti pia barang iya meh kih, ku Beji. Seduai lalu nuduk kediri ba ruai sida Beji da dia. Udah dani enda kini akih lasa? Ku Utau ga nanya Beji. Udah pelaba ku kih. Nama utai da kih? Pia ku Beji ga enggai laun nanya siku nya. Manah ngangau ke akih lasa dulu kih. Lagi aku madah ke pejalai diri, ku Utau ga menyadi. Ninga munyi nya enda betangguh ga tudah Beji tu tadi lalu madah ke akih iya lasa ke sepiak. Baru pansut ari bilik dia lasa lalu nanya Utau, Nama utai kih tetumu pagi tu? ku iya. Ih aku tu deka mai seduai akih beji kili kia ngambi manah landak belian. Tak enda manah endar kenyap aku demalam kih. Tak mimpi betemu enggau niang bada. Utai ke pemadu ngasuh ati aku enda nyamai kih. Iya madah kediri deka ngambi mai aku dalam kandang 2 3 hari tu. Senaya orang ke dipeda kitai demalam nya. Iya meh nya kih. Madah kediri deka ngagai aku. Pia ku tau menyadi nusui mimpi diri au lalu madah ke pejalai diri ngagai seduai dua nya. U amat enda manah mimpi deh nya kih. Nyau nyemetak niang bada madah deka ngambi dek. Pelian meh dek kih anang enda legi kenuai akih beji tu enggau dek ngambi manang landak kilik kia. Pia ku lasa mantai ke penemu diri. Au kih udah kitai ngintu diri pagi tu legi. Lagi aku ngejung seduai ti udah aku nyikap diri. Pia ku Utau nya maya ke seduai dua nya. Au tudah Utau lalu mulai kediri ke setak ngagai bilik iya empu. Au datai di bilik tak baru tama tudah tuai dinga lalu nanya bini iya Sendai. Kini datai deh wai ngenumu nya udah bejalai. Pia ku bini iya Sendai. Ih deh wai bisi pejalai meh nya wai. Nya meh wai. Kin ka aku tu tadi ngagai akih beji seduai akih lasa. Mai seduai dua nya enggau aku ngambi manah lanak kili kia. Ngambi iya belian. Pia ku Utau madah ke bini iya Sendai. Apu iya lapa deh wai. Nama utai dipelian ke kitai? Pia ku Sendai. Nyampan enda agi lalu nanya siku nya laban ke bebuyak tekenyit neh. Nya, aku lalu bedau abis betusi ke utai dek lalu ngelampat aku. Nya meh wai demalam aku bisi mimpi. Mimpi ke balat enda manah. Mimpi betemu enggau niang Bada. Dalam mimpi nya iya bejaku madah ke deka ngambi mai aku dalam kandang 2 3 hari tu. Nya meh utai ke deka dipelianka aku wai. Ku Utau. Bejaku madah ke bini iya Sendai. Tadi udah dulu ga aku nanya akih ajuk. Dia iya madah anang enda ngambi manang belian ke mimpi nya. Ku iya wai. Belian maga semengat. Pia dah kenu ku sangking jaku utau nya tadi. Ti pia manah meh nya wai. Amat enda manah mimpi deh nya. Ngena ngambi manang awak ke kitai belian. Pia ku Sendai ga nyukung bah runding tudah laki iya utau. Au nyadi utau beji enggau lasa ke ngambi belian manang landak tili rumah panjai sida iya deh deka dikenang kitai ba tusun ti keempat au menyadi au nganti ku datai nampung iya baru uhh nya alai mupuk dulu aku menyadi nya aja terima kasih.